eis-Prezidente Repúblika ne'ebé sai mós laureadu Nobel da Paz, hato'o asuntu ne'e relasiona ho aumentu ba partidu polítiku iha Timor-Leste, hafoin halo konferénsia vídeo internasionál ida hodi ko'alia kona-ba prosesu pás entre Koreia do Sul no Koreia do Norte. Infelizmente, mak ne'e, partidu barak ona, kada líder ida mosu, foun, hakarak halo nia partidu rasik. Em vez de haree, estuda, tama Fretilin ka, tama PD ka, PLP ka, saida, harii partidu foun, hanesan nia maka atu halo milagre, salva nasaun, dalan nian. Maibé se calhar, nia hetan kadeira ida ka rua. I maibé ha'u haree povu kole ona ho partidu lubuk ida-ne'e. Iha eleisaun foin mai, 2022, 2023. Ha'u hanoin partidu ki'ik sira hotu-hotu sei iha difikuldade atu hetan kadeira oan ida. Ha'u haree, ha'u fulan sira-nia laran ha'u bá fó. Avó Nana bá fó, bá ne'ebé-ne'ebé bá hotu. I nia hetan simpatia maka'as, ha'u hakfodak. Povu agora ne'e mobilizadu maka'as loos ba tuir maun Xanana tanba sá? Sira haree, tinan sira-nia laran, tinan rua mai ne'e, ita-nia polítika tun, tun, fo'er liután. I sira konfia maun Xanana. I ne'e duni ha'u hanoin eleisaun foun mai karik, partidu ida ka rua sei hetan maioria absoluta. Ki'ikoan sira sei agudesan. Timor-Leste adota sistema multipartidarizmu no iha Konstituisaun RDTL artigu 46, alínea 2, hateten katak sidadaun hotu-hotu iha direitu atu halo no partisipa iha partidu polítiku sira. Entretantu, Timor-Leste oras ne'e daudaun rejista partidu polítiku 20 resin no iha tinan ne'e hahú mosu tan partidu foun balun, hanesan Partidu Timor Forte ka PATIFOR, no Aliansa Nasionál Demokrátika ka AND, no Partidu Os Verdes, no Partidu Luta ne'ebé daudaun ne'e halo preparasaun hodi prienxe rekizitu sira atu rejista iha tribunál. Ekipa kobertura GMN.